Ni sa bula na wekada na duavata toka mai ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Eda vakavinavinaka ni sa tiko na noda vulagi ena noda iwase ni gauna oqo, Inoke Drawe, ivakalesilesi mai na Fiji Independent Commission Against Corruption, se na FICAC ena kena itukutukuni, me vaka eda sa kila tu ena gauna oqo. Ni bula vinaka turaga mataqali. Ni bula vinaka turaga mataqali. Vinaka vakalevu, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo, na nomudou tabana sa vakanamata tiko ena siga vakananumi tiko kina e vuravura na International Anti-Corruption Day, oya ena ika9 ni siga ni Tiseba. Kerea ni dua mada ga na kena ivakamacala. Vinaka vakalevu turaga mataqali, au vakabula tiko mada ga na noda Viti ena yakavi talei, au kila ni sa via oti beka rua na yabaki keirau qai mai dabe tale tiko na vanua ni kakaburaki. Na loma ni 14 na yasana, na noda Viti, ni bula vinaka. Kemuni na vakarorogo saka tu mai na siga levu nikua, vaka kemuni na qai sarava tiko yani na Vakekeli, ni bula vinaka. Nuitaki tiko ni da na veitauri rawa tiko ena kena mai qaravi e dua na iulutaga. Rorogi keda tiko vakalevu mai na vica na yabaki sa oti, me yacova saka tiko mai na siga nikua. Me vaka saka ga na nomuni taro mataqali, na International Anti-Corruption Day, na kena vakasama se na kena bucini na vakasama me dabe ena ika9 ni Tiseba, e yavutaki mai ena dua na bose cokovata ka vakayacori mai Viena ena yabaki 2003. Qo na gauna se taura tiko kina na vunivola levu ni United Nations ena matabose levu kei vuravura, turaga ni Aferika o Kofi Annan. Mani caka kina na kena bose ka mai Viena me rawa ni ra biuta vata e dua na tikinisiga me sa siga ni kena vakananumi se me sa siga kei vuravura na kena valuti na cakacaka vakabutobuto. Yavutaki mai Viena na vakasama oya. Sa qai dewa mai o keitou i Viti, na nodatou valenivolavola ni FICAC a qai mai dabe tiko na 2007. Me vakamatanitutaki me sa dua na nodatou valenivolavola ena 2007, ena ika4 ni Epereli. Ia, ena 2008, tou sa mani veidinadinati kina vata kei iratou na tabana ni matabose levu kei vuravura vata kei tiko na UNCAC, na United Nations Convention Against Corruption. Ia, vei keda na veimatanitu eda sa mai okati meda lewe ni UNCAC, na kena valuti na cakacaka vakabutobuto, e tiko eso na noda itavi meda na qarava me baleta na kena valuti na cakacaka vakabutobuto ena yasa ni vuravura eda tiko kina. Ena ka mani dua vei ira na tikina oqo na kena marautaki tiko se na kena vakananumi na ika9 ni siga me sa siga ni noda marautaka, siga gole ga ni o keitou i Viti. 100 vakacaca na veimatanitu tale ena veiyasai vuravura era cokoti vata tiko ena loma ni matabose levu kei vuravura ena UNCAC. Ka da na marautaka vata tiko se da na qarava vata tiko na siga oqo na kena sagai meda veitauri se da veiwekani yani vata kei ira na lewe ni vanua ena kena sagai me valuti na cakacaka vakabutobuto. E a vakalekaleka na ivakamacala ni kena yavutaki na ika9 ni siga ni vula ni Tiseba me siga ni kena valuti kina na cakacaka vakabutobuto, mataqali. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Cava e rawa ni da cakava kina o keda, o ira era vakarorogo toka mai, se o keda na lewe ni vanua? Vinaka vakalevu. Na veiyabaki sa oti keitou a dau qarava na porokaramu oqo, keitou a dau qarava yani ena, a tauyavutaki ena nodatou tauni levu oqo Suva, ena Sukuna Park ena 2009. Ka qai lako tiko yani ka qaravi tale ga na veiyasa ni vanua tiko kina na neitou valenivolavola. Na gauna oqo, na nodatou valenivolavola e tolu tiko ga e Viti na gauna edaidai. Tiko ga i Suva na valenivolavola e liu, ka rua na valenivolavola lalai, e dua e tiko mai Labasa, e dua e tiko mai Lautoka. Ena veikaciwa kece ni Tiseba e dau qaravi tiko kina na kena qaravi na porokaramu oqo, e qaravi tolutolu tiko na veiyasa ni koro oqo. E Suva, na yasayasa vaka-Ra mai Lautoka, vata mai na Vualiku, e qaravi tiko mai Labasa. E ya na nodra kau vata mai na lewe ni vanua meda soli vata kina kena veiporokaramu eso, era dau vakaitavi ena so na vosa, so na koronivuli era dau mai drama, so era dau cakava na meke ni veivakamarautaki. Na kena vunautaki tiko ga na cakacaka ni kena vakatetei me valuti na cakacaka vakabutobuto. E dua na porokaramu dau taura ni dua na siga taucoko na kena qaravi. Ia na yabaki oqo, au kila ni daru na qai yaco kina na nodaru veitalanoa na siga levu nikua. Na yabaki oqo keitou sa kauta mai me baleta ni sagai tiko oqo na nodra vakayaragitaki o ira na noda itabagone. Ko lako tiko mai kina na ulutaga me baleta na youth and integrity. So ira tabagone me ra vakaiyautaki se ra vakaisulutaki ena dina. Baleta ni o ira era na veiliutaki ni veisiga ni mataka. Ya na ulutaga na qaravi na yabaki oqo, ka na qaravi tiko na nodatou valenivolavola e liu. ka na qai tiko na veiporokaramu eso daru na qai veitalanoa saka tiko kina na siga ni nikua me baleta na kena marautaki tiko na siga oqo, mataqali. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Kena ibalebale na kena soqo ka nanumi tiko me na qaravi ena ika9 ni siga ni Tiseba. Donu sara. Na qaravi ga e Suva. Na qaravi tiko i Suva. O rau na vo ni, o rau na kena vo ni, na vei, rau na valenivolavola, rau na qarava tale tiko ga na nodrau mai na nodrau veivalenivolavola, se mai Suva, mai Labasa, vaka kina mai Lautoka, mataqali. Kena ibalebale na tautauvata taucoko na veika e. Ena veiduidui vakalailai vei koya tiko i Suva. Sa dina. I Suva, tou na qarava tiko kina na dua na, ena vula, nomuni rua na vula sa oti, a qaravi tiko kina dua na veisivisivi. Ena nodra rokaroka na gone, ena so na droini, na rokaroka, era na qai sa kua oti kece mai na nodra droini ya, se nodra rokarokataki ya. Me na qai siga ni ika9 ni siga, qo na siga tale ga me na mai soli kina na nodra icocovi. Era na sureti tale ga kina eso na itabagone era na mai tiko ena valenivolavola, era na mai vosa tiko, ka ra na mai vulagi tiko ena siga oqo ena nodatou valenivolavola i Suva. Ka na tiko tale ga eso na veika ena veisoliyaki ena siga oya me baleta tiko na kena marautaki tiko na siga ni kena sagai me valuti na cakacaka vakabutobuto. Vinaka, vinaka vakalevu. Nuitaki ni sa na matata tiko vei ira na gone era sa vakaitavi tiko ena vuku ni veisisivi, era na qai namaka toka na ika9 ni siga ni Tiseba, se vakaivei? Donu, vinaka mataqali. Vinaka, daru sa na tara mada na uto tiko ni veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo, ka coka tiko ga na itukutuku eda bibi ena via vakadewataki toka ena noda iwase ni gauna oqo. O ni vakaraitaka toka na veika e baleti ira na itabagone kei na dina me ra vakaiyautaki kina, me vaka ni ra na veiliutaki tiko ena veisiga ni mataka. Ni vakamacala mada. Vinaka vakalevu mataqali. Kila ni au a vosa tiko vei ira na tabagone ena vica na porokaramu ena loma ni yabaki qo na veivakararamataki. Au a vakaraitaka tiko vei ira mataqali ni na iwiliwili ni lewe ni vanua i vuravura na gauna daru veivosaki tiko kina qo, era vakadinadinataka tiko ni 2015 na lako mai qo, sa toso cake na keda iwiliwili ni tabagone. Levu duadua na keda iwiliwili, keda iwiliwili na tabagone era sa tiko dela ni vuravura na gauna qo. Ni tou semata vata mai na nodatou vanua lomani qo o Viti, ena ni mai oti na wiliwili ni vanua na 2017. Au a vakaraitaka tiko vei ira na tabagone ni dua tale na iwiliwili levu o keda na itabagone i Viti. Eda lewe levu tiko na gauna qo mai vei ira tabaqase, mai vei ira sara kei ira tabagone ra. Dua na veisivi levu tiko, e levu tiko na keda iwiliwili ni tabagone. Kena ibalebale, e vakaraitaka tiko vei keitou ena kena sagai me valuti na cakacaka vakabutobuto, sa ka bibi me sa siromi sobu na nodra bula na itabagone, me ra sa vakaiyaragitaki rawa o ira itabagone oqo ena nodra buli cake vakamatau, me ra tamata tamusuka yani, me ra dau dina, me ra cakava ga na ka e dodonu, me ra vakavulici vakavinaka o ira na gone oqo, baleta na gauna me ra qai tubu cake mai kina me ra mai veiliutaki, se ra mai tiko e dua na vanua ni veiqaravi, sa rawa vei ira me ra sa cakacaka ena dina. Raica tiko na gauna oqo turaga mataqali, e levu tiko ga na lewe ni vanua sa lako tiko na gauna oqo ena neitou valenivolavola, era kau tiko yani me ra lai vakatarogi vaqaqai o ira sa tabaqase toka. Era sa dabe tale tiko ga na veiliutaki. Ni vosoti au turaga mataqali. De vinaka me na dua mada na cegu lekaleka. Donu. Ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV, mai noda vulagi tiko Inoke Drawe, ivakalesilesi mai na tabana ni FICAC. Turaga mataqali, kerea ni vakuria tale mada na nomuni vakamacala ena vanua sa mai cava toka kina. Vinaka vakalevu, turaga mataqali, au a kaya tiko ya na levu ni totogi sa soli tiko vei ira na lewe ni vanua era lako tiko ina neitou valenivolavola, rairai tiko na nodra yabaki ni bula ni ra sa ovataka tiko mai, sivia tiko mai na yabaki 35 lako cake. Ia, na ka keitou sa nanuma tiko kina na gauna oqo, kevaka ena vakasirovi vakatotolo na itukutuku vei ira na gone, na itabagone na gauna edaidai, kena ibalebale eda sa na viavia namaka tiko me rawa ni dua na vunilagi vou ena veisiga ni mataka. Ni ra qai cabe mai o ira na noda, ira na luveda me ra mai veiliutaki se ra mai taura eso na itutu ni veiqaravi, sa rawa ni ra vakayaragitaki tiko mai vakavinaka ena so na veidragi ni bula vaqo, me vaka na dina ka tou veitalanoataka tiko na mataka nikua, na siga nikua. Me ra sa na dina, savasava na nodra rai, era cakava ga na ka e dodonu. Veitalia mada ga kevaka e sega tu na veilawa tu se na veilawa me na nodra lako ni valenivolavola beka me ra na veiqaravi kina. Malumalumu tu so na lawa. Ia, na gauna era vakaiyaragitaki ira tiko yani kina ena ivakarau ni bula ya, na dina, na ka era dau rogoca mai vale, na ivakavuvuli beka ni takina, na veivakavuvuli era rogoca mai valenilotu. Sema yani kei na ivakavuvuli keitou lai qarava yani qo, na nodra veivakavulici na isolisoli, se na nodra tara cake na gone qo. Oya, talia kevaka e malumalumu tu na lawa e dua na valenivolavola, era na rerevaka ga o ira me ra cakava e dua na ka butobuto se ra cakava e dua na cakacaka cala. Baleta cava? Ni sa ra yavutaki tiko mai na gone qo ena ivakarau ya, mai na gauna era se gone lalai kina, yaco mai koronivuli, e veivuke tale ga ena nodra vuli tiko yani na gauna edaidai. Ena nodra qai tubu cake mai na veiqaravi, sa matau tiko vei ira na cakava na ka dodonu, ka ra sa vakaiyaragitaki ira tiko na dina. Dina ga ni noda tou vanua lomani qo ko Viti, dau nanumi tu na nodatou yanuyanu mai Gau na lailai na dina. Ia dau vinaka mada ni sa tiko rawa na dina. Ka bibi me sa tiko rawa, ra yavutaki vakavinaka na dina na gone qo, era qai lako cake yani. Sa na levu sara na veiqaravi, sa na toro cake tale ga na vanua ni veiqaravi, vakauasivi na veivakatorocaketaki, sa na rawa ni basika yani na dua na vatavata vinaka sara, ni ra sa yavutaki tiko na gone qo ena dina, ena vuku ni nodra bula cake tiko, se nodra tubu cake tiko mai na nodra veivuvale. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku se na veitalanoa e vakaciri toka ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV ena gauna vakarautaki, noda gauna tiko ni Vakekeli. Kevaka era vakarogo tiko mai na itabagone, gaunisala cava e rawa ni muri, kevaka era via okati ira ena ituvatuva sa tuva tiko qori na tabana ni FICAC? Vinaka vakalevu mataqali. Vei kemuni saka na gone ni vakarogo tiko mai, vei kemuni na itubutubu ni vakarogo tiko mai na siga levu nikua. Ena siga na marautaki tiko kina na International Anti-Corruption Day na nodatou valenivolavola oqo i Suva. E rau tiko tale ga kina e rua na cauravou ka rau a vakaraitaki wavoki tiko ena noda TV me baleta na nodrau a kunea e dua na bausi na gauna rau suka tiko mai kina na vuli. Rau na gone oqo rau sa mai youth ambassador tiko ni nodatou valenivolavola ni FICAC na gauna oqo. O Waisea Nabobo vata kei Nereo Seruiliwaliwa. Da vakavinavinaka na veika rau a cakava na gone oqo. Rau sukusuku ga mai na vuli e dua na yakavi, rau mani kunea e dua na bausi ni lutu koto ena bati ni gaunisala. Rau mani tomika cake, rau dolava na bausi, e via rauta ni 1000 vakacaca na dola tu i loma. Rau mani vadolava na kena veirumu lalai, rau raica sara o rau na itaba ni koya nona na bausi, vata kei na gaunisala ni veitaratara. Sa lomadrau sara ga o rau me rau sa sogota na bausi, me rau sa qiriti sara ga na itaukei ni bausi qo. Rau mani qirita na itaukei ni bausi, dua na ka na marau nona na koya na itaukei ni bausi, nona sa lai sotava tale nona bausi na siga oya. Mani lako mai vei keitou na itukutuku ya, keitou sa mani cakava sara dua kena veivolavolai vata kei rau na veiwekani qo. Vakatarai tale ga kina nodrau koronivuli, nodratou principal, vaka kina nodrau itubutubu. Me rau sa okati mai, me rau sa mai yavutaki kina na buturara ni youth ambassador. Koya rau na tiko tale ga kina o rau na siga. Ia, ke balebale vei ira na gone ni varogo tiko mai, vei kemuni tabagone, se so na itubutubu beka ra varogo tiko mai, se so beka na qasenivuli. E so beka na ka vaka oya era cakava e so na nomuni gonevuli, se na luvemuni, e tu ga vinaka na kena italanoa, rawa ni veitaratara mai na neitou valenivolavola. Me rawa tale ga ni ra okati mai na program qo, kevaka ko ni vinakata me ra mai program qo, me vaka me ra sa mata tu. Me ambassador. Me ra sa matataka tu na cakacaka ena dina. E balebale, e sega wale ga ena nodra veikoronivuli, ena nodra veikorokoro, ena veivanua cava ga era lako kina, na neitou itavi keitou sa na qai kaburaka tu na kena itukutuku na gone qo, me ra vakaraitaki, me rawa ni bolebole vei ira tale na gone era tubu cake tiko mai. Me ra sa ivakaraitaki tiko e rau na gone ka rau sa tiko. Dua tale na gone yalewa mai Taveuni. Ena loma ni vica ga na macawa sa oti, dua na itukutuku vale, a cici sara i Taveuni. Qo na gone yalewa qo, lesu ga mai valenibula mai Waiyevo. Raica dua tale na bausi ni lutu koto e gaunisala, 180 na dola tiko i loma. Dua na ka mani taura tale ga na gone yalewa qo, kauta sara nona koronivuli mai Vuna yani Ra, mani lai qai vakaraitaka vei ratou principal, mani caka kina na veitaratara vata kei na itaukei ni bausi, mani soli na bausi vua na marama nona na 180 na dola. Sa mani lai soli tale ga vua dua na nona iloloma, sa curu tale tiko qo na loma ni porokaramu qo. Da vakavinavinaka, ya tolu na lewe ni vanua se ira tabagone, vei kemuni tabagone. Sa na kemuni itukutuku, e sa na rogo tiko i vuravura. Na gauna qo na sala ni kakaburaki sa tu na gauna qo kei na monalivaliva. Tou cakava ga e dua na ka i Viti qo sa kila tale ga ko vuravura. Ya na noda sagai tiko me bolei kina o ira na itabagone. Era me ra kakua ni veimurimuritaka na ca, me ra veimurimuritaka na cakacaka vinaka. Koya mataqali. Vinaka, totoka tiko na ivakamacala, au veiwali mada. Kevaka e so tale ya, sini macala. Sini macala, sa sini macala, yaco tiko vei na bausi qo. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Sa na toso sara tiko na veitalanoa. E vakaivei na kena vakamuri na ituvatuva oqo? Vinaka vakalevu turaga mataqali. Na ituvatuva oqo kevaka sa tiko e dua na fomu. Na Anti-Corruption Youth Ambassador Program. E dua na porokaramu. Na porokaramu oqo, mera na mai talanoa kina o ira na gone kau kaya tiko ya, era tabagone oqo, era na mai dau tukuna na nodra italanoa. Tiko kei na kena ivakadinadina. Era na qai mai, me yacova na gauna era sainitaka kina na tiki ni pepa, mera sa vakadeitaka ni ra sa vinakata tale ga mera dovi ira na mata ni kena tutaki na dina. Ni sa tutaki tiko na dina, kena ibalebale sa vakalailaitaki tiko na cakacaka vakabutobuto. Ni na gauna era na qai tutaka dina, ira oqo na gone oqo, era sa na talanoa vei ira na nodra itokani. Ra na gone tu oqo na ivolamata sa na head friend, e? Levu sara na nodra cakava na cakacaka oqo. Ni na qai cakava tiko ya, sa ra veitukutukunitaka yani, sa na totolo sara na kena tete. Sa na via kama vagasau na noda Viti oqo, nodra sagai o ira na gone oqo, mera na veisivitaka, mera tamata dina ena gauna nodra tubu cake. Ena kena ivakarau se kena ivakatagedegede keitou sa lako saka tiko kina qo. Vinaka, vinaka vakalevu na ivakamacala, turaga mataqali. Dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV, mai noda vulagi tiko o Inoke Drawe, ivakalesilesi mai na tabana ni FICAC. Turaga mataqali, ni vakuri tale mada nomuni vakamacala. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Ia ni sa ra qaravi vakavinaka o ira na gone, me vaka tou veitalanoa tiko kina, sa ra sema mai ena porokaramu ni Ambassador Program. O ira na gone qo vaka au kaya tiko ya, era sa na qai tukutaka tiko yani na cakacaka ni nodra tukunikataka tiko yani na veika era sotava ya. O ira era muri tiko mai, o ira na nodra itokani, kevaka era rokoroko vinaka vei ira, era vinakata mera sema mai, sa na vinaka sara. Na kena ivakaraitaki mataqali, da kaya mada na veikoronivuli. Kila ni gauna oqo, dua na tamani veitalanoa levu da cakava tiko, vakabibi o keitou na kawa iTaukei. Na nodra sa sini moku tiko na gone oqo i koronivuli. E? Veikoronivuli kece ga da kila oti kina ni oti tiko mai oqo, da kila tiko sa mai oti tiko na vuli. Da lako tiko yani na qo veigauna ni da interview vata ira na qasenivuli. Dua na ka era tukuna tiko mai o ira na qasenivuli. Na ka e vosa vakaperitania qo na attitude. E? Era lako yani na gone oqo mera lai veivakavulici. Na ka vakatokai vakaperitania na academic. Sa nodra itavi tale tiko na qasenivuli oqo mera lai muia tale tiko na nodra itovo kei na nodra ivalavala na gone tiko oqo. E? Keitou raica tale tiko ga mai o keitou na FICAC na yasana oqo. Ni gauna era sa yavutaki kina vakavinaka na gone oqo, e mai na nodra tuberi cake mai vale, sema yani kina nodatou porokaramu. O ira na gone oqo era sa na lai bulia tale ga e dua na vuravura vou vei ira na gone dau vakabebe tiko mai koronivuli, mera sa na gone vinaka. Mera sa na gone dau vakarorogo. E? Qo se dua tale na kena koronivuli, qo se dua tale na kena matanivola. Era na raica tiko ga yani na ka sa cakava tiko na nodra itokani, baleta ni ra veirai tiko na veisiga, na veisiga. Era na qai raica tiko na gone oqo ni sa kaburaki tiko na kena iyaloyalo vua na TV. Se lako tiko beka vua na retio. Ira na gone oqo sa, au sa via vakai kaya. Vaka ga ra dau sara yaloyalo, e? Au sa via vakai Superman. Au sa via vakai Spiderman. Na ka dau cakava. Au sa via vakai Nero o yau. Ka ga sa na cakava, au sa na vakamurimuria na itovo cakava tiko Nero. Kena ibalebale, sa na via vakalailai mai kina na nodra mosi ni uludra na qasenivuli. E dua na vanua oqo keitou saga tale ga me tou tagava yani. Ena kena nodra vakaiyautaki tiko na gone oqo, ena kena vakasiromi sobu na itukutuku. Vakusakusa, vakatotolo, ena kena gauna totolo duadua. Baleta na draki ni nodatou suka e liu, eda na sega ni tarova kina na veika sa lako tiko mai na gauna oqo. Na veiveisau sa lako tiko mai oqo, eda na sega ni tarova. A cava ga eda rawa ni cakava na gauna oqo, me rawa ni da vukei ira kina na gone oqo ena nodra veisiga ni mataka. Koya oqo keitou sa nanuma saka tiko yani kina oqo mataqali. Na kena biu sobu eso na veiporokaramu vaka oqo, me rawa ni bolea toka, ka kureitaka toka na nodra bula na gone. Me ra tubu cake, me ra rawa ni ra yaco me ra prime minister vinaka dua na gauna mai muri. Me ra na vuniwai vinaka dua na gauna mai muri. Me ra na qasenivuli vinaka mai muri. Me ra caka ni taravale, se na kena tagusa liutaka na tasala na noda Viti qo, na kena vatagedegede cecere duadua. Ni sa na tiko ena nodra bula na dina. Ia kevaka na sega oya, ia sa na dravusa kulukulu. Ena sega ni dua na ivakaturaicaketaki eda na basika tiko mai, me vaka eda sarava tale na veiyasai vuravura tale eso. Ena rawa tale ga ni yaco mai na noda vanua kevaka era sega ni yavutaki tiko vakavinaka na luveda na gone edaidai, mataqali. Vinaka, totoka tiko na ivakamacala, nuitaki ni na vakavure vakasama toka yani vei kemuni na wekada na dau vata toka mai, vakabibi vei kemuni na itubutubu, dau ni veisusu, kei kemuni na itabagone. Na fomu vakarautaki ni na dua vakalevu e gadreva, mataqali, me mata ni nomudou tabana. Na vakalevu, mataqali, vei kemuni ga na vakarorogo tiko mai, na fomu e tiko ena nodatou valenivolavola. Rawa ga ni na veitaratara mai na nodatou valenivolavola, ena tiko na veigaunisala eso ra veitaratara mai kina, tiko na neitou tabana ka me vaka na ivolamata, rawa ni ra veitaratara mai kina ena official FICAC, ena neitou ivolamata na kena account, vaka kina na Twitter, e rawa ni ra rai mai kina, se na YouTube vata na LinkedIn, rawa tale ga ni ra raica na neitou veisala ni vakau itukutuku ya, sa tiko kina na veigaunisala eso ra vakamuria me rawa kina ni ra curu mai ena porokaramu ni Youth Ambassador, se ra me ra mai mata ni tabagone na kena cakacakataki tiko na dina, na kena valuti tiko na cakacaka bubuto ena noda Viti, mataqali. Vinaka. A cava na itavi ni tubutubu? Tiko kina nodra itavi ni tubutubu, na loma ni porokaramu ya, mataqali, era na vakalewena mai kina o ira na gone na veika me baleti ira taucoko sara. E? Vei kemuni na sarava tiko beka mai na TV, na kena fomu na via vakatoka na kena irairai. E? Na vakalewena kece mai na veika me baleti ira, me vaka na yacadra, nodra siga ni sucu, siga ni sucu, nodra koronivuli, kei na veika ra, dua na italanoa lekaleka ni ka ra sotava. Oti ya era sa na qai mai seni toka i ra na rau na nona itubutubu, ka vaka kina tale ga kevaka nodratou qasenivuli se na liuliu ni koronivuli, me ra na qai seni tale toka ga mai na consent form, na fomu me ra sa na mai curu kina, me ra sa na ambassador program. E? Sa tiko tale ga na kena fomu ni nodatou valenivolavola. Ia, era rawa ni veitaratara mai na nodatou valenivolavola, na nodatou naba ni talevoni na 3310290. Ia, na nodatou valenivolavola e liu i Suva. Rawa ni ra veitaratara tiko mai kina, kevaka era vinakata me ra vakila eso tale na ka me baleta na ambassador program, e? Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Sa na toso sara tiko na veitalanoa, ni da veitalanoa tiko ga ena mata ni kena vakadewataki na valuti ni cakacaka vakailoa se cakacaka vakailawaki. Sa tiko tale ga na ituvatuva se sa rairai tavoci, sa tavoci na ituvatuva me baleta na kena kau tale ga na vuli ena veikoronivuli. Me tiki tale ga ni porokaramu ni vuli ena veikoronivuli na nomudou veiqaravi. Vinaka vakalevu mataqali, donu vakavinaka. Tou via toro tiko na gauna oqo na vakavinavinaka tale tiko na Ministry ni Vuli, vua na marama minisita, na nodra mai vakadonuya me keitou cakacaka vata ena dua na tikina oqo. Vica na nodatou vakailesilesi mai na FICAC era gole yani e Singapore me ra lai vakadikeva mai na ka me baleta na vakacurumi ni lesoni oqo me sa tiki ni kena sagai me vakacurumi na nodra lesoni na gone. Mataqali, na ka oya sega ni ka vou. Vaka au kaya tiko, nodaru veitalanoa tiko na yakavi nikua. Ni gauna sa curu mai kina vua na matabose cokovata kei vuravura, e tiko e vica na ka me da na vakaitavitaki keda kina o keda na veimatanitu eda sa tiko e loma ya, se da okaci tiko ena loma ni United Nations Convention Against Corruption. E dua vei ira oqo me vakacurumi ena nodra ka ni vuli na gone na lesoni, na ka me baleta na kena sagai me valuti na cakacaka vakabutobuto. Sega na kena vosa vakalawa ko sa tukuna gauna oqo, ena vosa rawarawa ka ra rawa ni ra wilika na gone, ka ra rawa ni ra cakacaka kina na gone me vaka ratou veivuke kina na tabana ni vuli. Mani caka na kena bosebose ka mai na tabana ni vuli vata na nodatou valenivolavola, ratou veitalanoataka, vakadikevi, biu tani so na veika sega ni ganita, ka mani sa mai tavoci oti sara ena vula o Julai ena loma ni yabaki qo. Ni vosoti au turaga mataqali. Cegu toka mada i kea na nomuni vakamacala. Dua mada na cegu lekaleka ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Sa na toso sara tiko na veitalanoa, turaga mataqali. Ni vakuria tale mada na nomuni vakamacala. Turaga mataqali. Me baleta na anti-corruption curriculum daru veitalanoa tiko ni a mataqali. Sa qai mai dabe vata na nodatou tabana vata kei iratou na tabana ni vuli. Sa qai mai tavoci kina na vula o Julai sa oti. Ra mai tavoca tiko na turaga na vunilawa, ka vaka kina na minisita ni vuli. Na ivola vakarautaki me sa vakarau biu yani na veikoronivuli ena veilesoni eso ka rau sa veivakadonuitaka vata na FICAC vata kei na minisitiri ni vuli, me sa vatavata ni kena vakadewataki na itukutuku me baleta na kena sagai me ra vakaiyaragitaki na gone ena kena sagai me valuti na cakacaka vakabutobuto. Sega soti ni cakacaka rawarawa, cakacaka dredre. Ia keimami vakavinavinaka tiko ni sa rawa ni da taukalawa na matanitu o Viti ena cakacaka oqo. Levu na veimatanitu ko ra okati tiko na 100 vakacaca na matanitu era sema tiko vua na UNCAC, era se bera sara tiko ni yacova na vanua tou sa yaco tiko kina oqo na matanitu o Viti. Tou sa via liu tiko kedatou vei ira era se curu i liu vua na UNCAC. Kedatou na tiko i muri oqo, me oti tiko na nodratou veisiko mai na vica na yabaki sa oti. Tou raica ni tou sa toso, tou sa vakamuria sara tu ga, e levu na yavuli lelevu ka ratou vakadabora tiko mai me na veiqaravi kina. Ratou marautaka na tikina oqo. Ratou na nodratou vakalesilesi, ratou sa lesu mai Papua New Guinea vakai Samoa. Ena ratou sa raica sa vinakati tale tiko ga na wasa Pasifika na ka me baleta na NEC. Ratou veikau tiko kina na UNDP. Ena tabana ni UNDP na kena sagai me sa vakatetei tale ga na South Pasifika. Na ka me baleta na nodra biu vakalesoni na ka ni me baleta na kena valuti na cakacaka butobuto. Oya na vanua tou sa mai dabe tiko kina na gauna oqo. Tou sa qai tavoci oti, oti oqo sa qai vo tale tiko e rua na ikalawa lelevu. Keitou sa veitalanoa tiko kina na valenivolavola vaka kina na matanitu na kena tauri na ikalawa oqo ena yabaki vica sa tiko i matada. Me rawa ni yaco na gauna sa ra vakavulici. Ia na gauna mada ga oqo mataqali, meu vakalekalekataka mada ga, o ratou na fomu 7. Ira na fomu 7 ra vakarorogo saka tiko mai na gauna oqo, sa kila sa ra vakadinadinataka tiko na itukutuku au cavuta tiko na yakavi nikua. Ena lesoni me baleta na vosa vakavalagi se na English. E sa lako tiko mai kina na loma ni vica na yabaki oqo, sa viavia tolu beka oqo na yabaki. Na ulutaga, e dua vei ira na ulutaga me ra volavola kina na ka me baleta na kena valuti na cakacaka vakabutobuto. E tiko na dragi veiveisau, e tiko na ka me baleta na wai ni veivakamatenitaki, curu tale tiko i loma na ka me baleta na cakacaka, na kena sagai me valuti na cakacaka vakabutobuto. Levu na gonevuli era basika tiko mai na nodatou valenivolavola. Era na kena sagai me ra mai vakadidike. E so na ka me ra kauta me ra na lai vola na nodra pepa ni English, me baleta na nodra project, na ka e vakatokai na project ni fomu 7, se na Year 13. Keimami, keitou vakavinavinaka tiko kina na gauna oqo ni sa tou raica votu tiko ena veilesoni. Vica tale na lesoni keitou sa raica tiko kina na ka oqo. Ni bera ni qai curumaki tiko na national curriculum oqo. Se bera tiko ni curumaki oqo. Keitou raica ni sa tiko rawa ya. Keitou vakavinavinaka tiko na Ministry ni Vuli ni sa cilavi rawa tiko na nodra vakanananu o ira na dau tuvatuva ka kei ira na dau biuta vata na ka me baleta na nodra vuli na gone, me sa curumaki na lesoni oqo vei ira na noda isolisoli. Me rawa ni tekivu mai na gone lalai, dina tiko na ivosavosa. Na kau ni sa qase, sa dredre ni da loveca. E? Qai loveci koya ga dua na chainsaw. E? Ia, ni ra vakavulici mai o ira na gone lalai oqo, ni sa ra kau mai, sema vata mai na ka ra vakavulici mai vale, vulici mai valenilotu, curu mai na loma ni koronivuli, ra tubu cake mai na nodra gone ni tabagone. Sa da via vakanananu tiko ni oqo e dua na iyaloyalo vinaka, dua na itabatamata vou tabu saka yani. Eda sa rawa ni raica tiko yani ena vuku ni veiqaravi era na veiqaravi kina ena gauna mai muri. Koya ko sa curu tiko yani kina vakamalua oqo ena nodatou porokaramu ena vuku ni anti-corruption curriculum. Kedatou sa vakarautaka tiko na tabana ni vuli na gauna oqo. Ia, na vakatagedegede tiko kina na gauna oqo keitou cakava tiko me qai karua ni cakacaka levu keitou tiko kina oqo mataqali. Sa i koya na kena qai vakuai ni veikoronivuli. Keitou na kauta na ivola ni veikoronivuli. Keitou na lako tiko na vakalesilesi ni FICAC, na so beka mai vei iratou na tabana ni vuli. Keitou na lako tiko na veikoronivuli me ra sa qai lai tuberi o ira na qasenivuli. Sega wale ga ni ra qasenivuli taucoko, na vica na qasenivuli ga mai na lesoni ya. Era na sota vata yani vica na koronivuli, era sema, era na sota yani, era vakatokai tu na clusters. Era na biubiu beka ga dua na koronivuli, me ra qai vulica vakadua kece kina na cava soti ena gadrevi ena kena sa na tekivu tauri na lesoni ya. Era, au kaya tiko ya, mai na kalasi lima kei na walu, ena vakacurumi tiko ena vosa vavalagi, baleta ni vosa vavalagi era vulica tiko na gone ni veisiga. E dua na lesoni e tarai vakalevu, e compulsory paper tiko se subject na gauna oqo, era dau kaya tiko na kena dau. Ni vakayagataki tiko ni veikoronivuli na English, na ka vavalagi ya curumaki mai na kalasi lima kei na walu ya vei ira na primary. Era vaka kina na social studies. Baleta na social studies, mataqali, na vosa na social da kila vakavinaka. Ka rabailevu tagava na noda bula, na veiyasa ni drai ni bula eda tiko kina, kena itukutuku. Ena vei ira na secondary level, mai vei ira na, e vakatokai na year 9 ki na year 13. Ya mai na fomu tolu ki na fomu vitu i liu vei keda. Tolu na, e va na lesoni. Na vosa vavalagi, na ka me baleta na ka ni bisinisi se na accounting, social science tale ga ratou. Kei na ka e vakatokai na history, na lesoni ni history. Oqo e va na lesoni e curumaki tiko kina na itukutuku baleta na history, sa tiko tale ga kina ka vakalawa. Era sa tiko vei ira na lesoni ni ka vakalawa. Curu ga ni qo baleta qo ni lawa, me rau na lai sema yani vata koya. Ena social science mo vaka au vakaraitaka tiko ya, ka raraba era vulica na ka me baleti keda raraba, ra curu tale yani kina koya, baleta na accounting ni levu kina na vulici ka, na ka vakailavo. Na cakacaka vakabutobuto ena ilavo, levu ga na ilavo, ia na procurement, na kena caka na veivoli, na kena sainitaki na veidokete eso. Koya qo e curu yani kina na lesoni ni anti-corruption, me curu yani vua na accounting. Kena iotioti ya na English me vaka au kaya tiko. Ni sa ra veitarogitaka tiko se dua tiko vei ira na iulutaga me ra dau volavola kina o ira na noda gonevuli, mataqali. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku ya ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. De rairai vinaka mai na dua tale mada na cegu lekaleka. Se vei. Vinaka vakalevu, mataqali. Ni bula tale na wekada na vakarorogo tiko mai ena iotioti ni wasewase ni veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Au vakabauta, turaga mataqali, ni dua na wekada sa rairai wawa toka ena mua ni talevoni. Ni sa bula vinaka na noda gauna ni Vakekeli. Drau bula vinaka na wekaqu. Drau bula vinaka, ia. E toka tiko na porokaramu ni siga levu sa nikua. Nanumi tiko ga ni caka tiko na ka e baleta na nodra vuli o ira na gonevuli ena ulutaga levu. Cakacaka vakabutobuto. O, au sa mai yabaki 17 qo i na vanua. Au nanuma ni dua na itavi bibi e tiko, na neimami mai vakararamataki mada ga o keimami na itubutubu, keimami na tu na vanua, e. O ira na gone, o ira qo era raica tiko ga na ka keimami vakayacora na qase. Nanuma e dua na cakacaka levu ni veivakararamataki e dodonu me caka tiko ena vanua na veikorokoro. Me keimami kila tiko na ka taucoko ga keimami na vakayacora era na muria na luvei keimami. Oya mada ga e dua na ka levu au via vakaraitaka, qo sa lai vakaraitaki tiko vei ira na gone, o ira na gone ra raica tiko na ka yaco tiko ena nodra koro ena veigauna. Sa yali qo, sa tauri qo, sa caka i kena butako. Au nanuma ni dua na itavi bibi, dua na itavi levu. Sa levu sara tale ga na ka era sa raica tu nikua na gone. Retio yaloyalo, na mona livaliva. E levu na ka qo e vakatarai tu na noda vanua me yavalati keda vakalevu. Eda qai lai saga qo na kena iotioti o ira na luveda, e. Au nanuma meda saga meda tamusuka ni dua na kau eda vinakata meda vakarusa. Se sega ni da lai saga tiko meda vakarusa na sorena, koya na tubu. Totoka lai saga me vakarusai na vuna. E levu na cakacaka oya sa ra raica tu ira na noda gone nikua. Kau nanuma ni dua na itavi levu. Na veibose ni tikina, na bose vakoro meda sa lakova. Me lai ra vakararamataki sara ga. Vakararamataki sara ga, sega wale ga ni tubutubu, nikua e levu na gauna da sa beitaki ira tiko na itubutubu. E levu tale ga vei ira na itubutubu qo era sega sara tale ga ni ra tuberi vakavinaka na nodra tubu cake mai. Na gauna era mai vakaluveni kina, na ka ga era tomitomi mai kina ra mai rai tale tiko na luvedra, e. De na vinaka me rawa sara ga mai na nodatou vakailesilesi mai dabe, na lako na veivakararamataki na veikorokoro. Kevaka e gadrevi me sa vakarusai se me vakamalumalumutaki se me vakalailaitaki, me ra caka butobuto. Kena levu. Vinaka, ni vosoti au, ni qiri tiko mai vei? Rairai sa na daku na wekada oya. Noda gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu mataqali. Au vakavinavinaka na kauwai, kauwai tiko mai kina na turaga qiri tiko mai oya. Vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai na siga levu nikua, e yaga meu vakamatatataka tale ga yani ni tiko na neitou matatimi, keitou dau lako tiko na veikorokoro ena vuku ni veivakararamataki. Keitou curuma na bose ni tikina, keitou sa yaco sara tale tiko ena bose ni yasana. Na ka ga mo ni cakava, na kerea tiko ga baleta ni mata tiko mai ni nomuni veikorokoro na turaga ni koro, vakalesui tiko mai ni matanitu, me veitaratara ga mai vata kei nomuni valenivolavola ni yasana, ka vakau mai dua na kena voli, dua na kerekere ena neitou valenivolavola. Kevaka ni tiko ena wasewase e loma, o ni na qaravi ena wasewase e loma. Neitou valenivolavola ena wasewase e loma. Dua neitou valenivolavola mai na vakara, koya e qarava na wasewase vakara, vaka kina na wasewase na Vualiku. Na neitou, na ivola me lako ga mai na nodra veivalenivolavola ni yasana. E vakadonui, e? Kila tiko ni gauna oqo, e gadrevi tiko na gaunisala ya. Me muri mai na kena gaunisala ya. E rawa kevaka e dredre na nomuni muria na nomuni gaunisala ena valenivolavola ni yasana. Ia ni veitaratara mai vavoleka ga vakatotolo vei keitou. Biu mai na kena ivola ni kerekere, se qiritaki ga mai, keitou na qai vola na kena ivola ena ivolavola ni yasana, mo ni na lai qaravi yani na nomuni veivakararamataki. Keitou marautaka. Au vakavinavinaka vakalevu na kauwai qo. Sa levu sara na vanua, ia au sa, levu na vanua ena veiyasai Viti qo, au sa vakaroko tu qo mataqali na vu ni vakararamataki. Au dau taleitaka na cakacaka qo, baleta na dau kaya na tabana ni bula, prevention is better than cure. Dina sara. Meda tatarovi rawa ni bera ni qai yaco. Raica na misila ni vola tu qo, ke da tarovi rawa, ke lailai ni lavo e vakayagataki kei na voli bau ni mate, e? Vaka kina na mate qo na corruption. Qo e vaka tale tu ga e dua na mate, na vakatokai tu na cancer. Ia, au vakavinavinaka na kauwai ya, ia kevaka sa vakarau ni vakarau tiko mai ya, na kena sala ga me muri oya. Ni veitaratara ga vata na nomuni turaga ni koro, dua mai na ivola ni turaga ni koro, valenivolavola ni yasana, veitokoni mai kina, keitou na lako yani, keitou na qarava na vuli. Sega ni dua na ka mo ni vakarautaka mai na lewe ni koro. Keitou na kauta kece yani. Kevaka sega na livaliva, keitou na kauta yani neitou generator me na lai vakayagataki ena nomuni vakavulici. Na vuli lako tiko na gauna oqo mataqali, sa mataqali koya keda tiko kina na gauna oqo. Io. E? Sa na kau na nomuni veikorokoro. Se o ni me tiko na qa kilo, se ni tiko vanua i vei, keitou na yaco yani kina. E baleta qo sa nomuni kerekere, mo ni na lai vakararamataki kina. Ni vakarautaki kemuni ga, keitou na, ni vakaraitaka mai na gauna, tiki ni siga cava ni vinakata, keitou na veitaratara vei keitou, keitou sa na rawa ni basika yani. Na vale. Vinaka, vinaka, vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka na noda gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Na qedamu qo i koro. Dua ga na vakavinavinaka. Vakavinavinakataki vakalevu na nona ivakamacala na nodatou vulaki dokai. Kamikamica. Vaka ga e dagu ni dua na loli me yacova ni oti na kena kamikamica. Totoka vakaoti. Dua ga na bolebole vei keda na itubutubu. Tu kina na noda itavi ena vuku ni nodra tuberi, era susugi na luveda me ra sotava na ka e vakamacalataka tiko na noda vulagi dokai. Me ra vakaleleci na luveda ena ka era gadreva me ra taqomaki mai kina mai na vuku ni nodratou vakasama na nodatou vulagi dokai. Na vuku ni cakacaka vakadodonu ena yalo bolebole vei keda saka na itubutubu tu kina na noda itavi. E sa ga na kauwai ena lako tiko qo ena qedamu, qo ga o Kati, ena qedamu. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai na qedamu e koro. Sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Alo. Ia, ni bula. Mai na nomuni vakatataro. Ia, au kerekere. Alo. Ia, mai na nomuni vakatataro. Au via tarogi na vulagi dokai tiko ga i liu, ni se bera ni vakayacora na noqu taro. E sa dodonu tu vakalawa na veika kece na taroga yani vei kemuni. Alo. Mai tale na vakatataro, mai na nomuni vakatataro. Na taro. Ena sega ni dua na lawa ena vauci keimami kevaka dua na ka keimami taroga yani ka me against taka na matanitu se cava. Noqu taro mada vei kemuni turaga dokai. Mai tale na nomuni taro. Ia, kila ni sa na daku tale na wekada oya. Turaga mataqali. Na vakalevu, taumada na vakavinavinaka tiko ena qiri lako tiko mai na koro na Qaidamu, ni bula vinaka na turaga na Tui Navitilevu. Dou bula vinaka na Tui Raviravi, dou veiqaravi tiko mai na koro na Qaidamu. Na vakalevu na kena kauwaitaki tiko mai na porokaramu ena siga levu vinaka nikua. Vua ga na noda itokani a qai qiri tiko ga mai, a cavukavuka tiko mai na nodra itukutuku. Kevaka me baleta e dua na ka vakamatanitu, kevaka e baleta na cakacaka vakabutobuto, e sega ni vauci vei kemuni e dua na ka vakalawa. Keitou vinakata me keitou vakadeitaka tiko yani qo, e rawa ni ni biuta mai na nomuni kudru na neitou naba ni talevoni sega ni saumi na 1322. Au vakadeitaka tale vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na naba ni talevoni sega ni saumi, 1322. E ya ena Vodafone kei na Digicel. E 24 na aua vei kemuni na vakarorogo sara tiko mai na veiqaravi ni tu vakalesilesi, e tauri tiko na naba talevoni qori. Kevaka e dua na kudru me baleta e dua na ivakalesilesi vakamatanitu, se dua vei ira era veiqaravi tiko ena loma ni matanitu, ni yalovinaka ni veitaratara mai na naba ni talevoni qori. Na itavi keitou kacivi saka tiko na mataqali mai na 2007 me yacova tiko mai na gauna oqo, sa i koya na cakacaka ni veivakasavasavataki tekivu sara tiko i Jerusalemi. E? Na nodra vaqaqai o ira na ivakalesilesi vakamatanitu era saumi tiko na ilavo ni matanitu ena vuku ni cakacaka vakabutobuto. Ia, e ka ni rarawa ni levu era qai dau kudrukudru ira mo. So era qai dau lai wasea tiko ga ena bati ni tanoa. E so na vanua cala era dau kauta tiko kina nodra kudru. Era qai dau lai vakavuvu tanoa tu. Vaka tale ga kina na social media sa ra tu na vanua qo. Kevaka e tu na nodra kudru, ni kauta yani neitou valenivolavola. Keitou na marautaka me keitou na lai ciqoma na nomuni kudru. So na kena ivakadinadina vinaka lako vata tiko yani. Na kemuni itukutuku tale ga ena sega vakadua ni na tukuni. O ni na maroroi. O ni na uvici vaka e dua na, vaka na ivosavosa, vaka e dua na toa uvica na luveana ena rukuruku ni tabana. Ena lawa keitou veiqaravi kina me baleta na kena soli mai na itukutuku se na complaint ni tou valenivolavola, e tu vei keitou na lawa me keitou maroroya na yaca oya. Tabu vakalawa ni keitou na kaburaka. Me yacova sara ni mate vakaleweilewai. E? Keitou na maroroya na vavo ga. Kevaka ena qai lai sereki ga na iubi oya e mataqali, kevaka e qai laurai ni tukutuku lasu ni kauta tu mai. E dua ga na tukutuku beka ga ni veivakacacani ni kauta tu mai ya. Sega ni tukutuku dina, sega ni yavutaki tu ena dua na ka dina. Ena qai sereki kina na iubi oya. Au nuitaka ni sa matata tiko vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai na siga nikua. Vaka kina na kemuni na veivakarorogo tiko mai na noda veidela ni vanua vakaturaga, me baleta na kena vakau mai vei keitou na kudru. Mo ni nanuma tiko, e vakalawa tu na nomuni maroroi. O ni na vakawili tu vaka dua neitou rosi damu. Maroroi sara vakavinaka, vakamareqeti. Vinaka. E tukutuku ga ni veivakadeitaki me cava toka kina na veitalanoa. Na vakalevu na vei keda saka ga na lewe i Viti ni vakarorogo saka tiko mai na siga levu vinaka nikua, via tauci saka tale tiko na vakavinavinaka levu ena vuku ni veitokoni, ni veitokoni saka tiko mai kina. Vakavinavinaka tiko vei na veivalenivolavola ni yasana e 14. Ena nodratou dau lako tiko yani i vakalesilesi, ra veisiko tiko yani na nomudou veivalenivolavola. Vaka kina vei kemudou na talai veivuke ena veiwasewase taucoko sara. Wasewase e Loma, na wasewase na Vualiku, mai na Muaira, ka vaka kina na wasewase na Tokalau. Vinaka vakalevu na nomuni dau sureti ira tiko mai na ivakalesilesi ni FICAC me ra lai tiki tu ni nomuni veiqaravi ena kena sagai tiko ga me valuti na cakacaka vakabutobuto. Kila ni cakacaka oqo mataqali, se ka mai liu sara. Tarogi au e dua na so na ivakalesilesi, rawa vakacava vei kemudou na FICAC, dou na rawa ni vakaotia se tamusuka na cakacaka vakabutobuto e Viti. Qai dua na noqu veiwali au tukuna kina, Ratu, kevaka ga sa sega sara ni dua na tamusuka ni na tamata e bula ena dela ni vuravura oqo, ena qai sega ni rawa ni dua na cakacaka vakabutobuto. Kevaka e tiko na cakacaka vakabutobuto, kevaka e tiko na tamata tamusuka yani, ena tiko na cakacaka vakabutobuto. Io, kevaka e tiko na cakacaka vakabutobuto e Viti, au vinakata meu vakadeitaki keda na lewe ni vanua ni vakarorogo saka tiko mai. Neitou itavi me keitou valuta na cakacaka vakabutobuto ena noda vanua lomani qo ko Viti. Keitou kerea ga na nomuni veitokoni, keitou kerea kina na nomuni tucake mai, tukunikataka mai na leqa ni sotava ena vuku ni cakacaka vakabutobuto ni sotava tiko. Keitou na tu vakarau na ivakalesilesi me keitou na veivakaleleci yani se keitou veivuke yani ena kena sagai me na rawati vakavinaka se na vakacavari vakavinaka na vanua me na lai tini kina na nomuni kudru, sa i koya ena nodra lai veilewaitaki ka ra totogitaki sara ni ira era cakava na cala oya. Vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Noke Drawe. ivakalesilesi mai na tabana ni FICAC mai na noda vulagi tiko ena noda gauna oqo. Vinaka vakalevu sara tu na mataqali nomuni gauna. Ia na qai sureti tale tu ena dua na gauna mo ni mai na noda vulagi. Sa na cava kina na noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV.